Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas shahidin wasy-syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Tapi saya pakai bahasa Bugis atau bahasa apa tiga? Oh, iya. Atau bahasa Enrekang? Bahasa Bugis. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu semuanya, apa kabar, sehat? Alhamdulillah. Namo to tuli gaga dui, Pak, ya foto sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira ambo itu tapi leba. Coba. Coba. Ayo mati rumah malu mana, coba, Pak. Ayo. Oh, manre mana, manre dulu. Tapi kira-kira kega tapile, Pak, Ibu? Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Ambo itu tapile. Ya. Iya, makanja e, Ustaz, mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, iya wenniwi, Bapak Ibu, engkaki sipulung-pulung, maddepu-depungengngi, degaga kattata sangadinna meloki millau doangengngi alena anakta. Atas nama Iqbal. Engkaki sipulung-pulung, Pak, Ibu, degaga akkattata sangadinna meloki millau doangengngi alena anakta Iqbal. Sarekkuammengngi, insyaallah, rumah tangga yang beliau bina senantiasa menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal. Tapi nak, Iqbal, meloka jolo lo ku alena anakta. Pura lagi dikawin? Pura ni. Kapan nak cari nikahnya? Oh, tadi? Oh, Masya Allah. Berarti bukan lagi calon istri. Jadi, parellu tapahang, nak. Di, engka melo parengngerangki. Engka tu tellu sipa'na makkunrai, nak Iqbal. Engka tellu sipa'na tu beneta dia, say. Engka tellu sipa'na Ramadana parellu mupahang. Nah, sebelum terlalu jauh engkau membangun rumah tanggamu. Engka tellu sipa'na makkunrai, Pak, parellu ipahang, wajib i uranewe napahangi. Yang pertama, tabena, Iqbal, tuzibul mar'i bi zifatil aghniya. Iyatu sipa'na makkunraie, Pak, tabe, massipa' tau sogi. Iya. Jadi tabe na Iqbal, parellu mupahang makkeda iyatu sipa'na Ramadana benemu nak massipa' tau sogi. Napacappu gamai duimu aja mumicai. Hah? Paham ni? Paham ni? Jadi tabe, Pak. Oh, Pak. Sipa'na makkunrai massipa' tau sogi, agi-agi naita, agi-agi nabalanca. Sipa'na memang to makkunrai pajaji to micai tu uranewe. Parellu pana. Aja micai, pada de. Nasaba magi memang sipa'na makkunrai. Bahkan iya tu makkunrai, Pak, tabe de nasalai mulai narasi inreng. Jangan aku udah. Eh? Ayo, Bu. De nasalai mulai makkunrai makkukkuewe nalassiki inreng. Asal nakatenniwi HP na tabe. Pakanjaki pangattamu. Engka biasa. Ada istilahnya? Hah? Apa istilahnya? Aku apa lagi? Apa mulai? De mana paham ini, Ikhwan. De mana paham kasi de pa. Iya. Iya. Malah sama tuh mah dulu muna. Iya. Macca dia makkunrai makkukkuewe de nasalai mulai nalassiki inreng napa macca tu. Iya ku melo ni engka pake e. Weh, kan alena ihubungi, makkeda JNT, ada di rumah. Tapi saya montarkan paket, tak biasa tu milo isinna. Aja na jolo, kita HP mana? Ijo mau kelingi. Artinya mau chatting, ini mau kena. Ambil mau punya sifat baru pemanu tu. Iya, nah, kelingi jolo. Nappa macca tu, macca. Iya ko melo ni engka pole pake, biasa melo isi tu makkeda, "We, sayang, aja jolo musalai bola ya." Magi, melo ka jolo bolana indo ku cinampai. Wih, 10 menit nasalainna, engka itu makkatto pintu tu. Assalamualaikum. Weh, nabuka pintu Iqbal. Tabe papake. Makkeda Iqbal, purani kana waja na COD, Pak. Oh, malasa sini. Ya tu makkunrai makkukue, Pak. Iya. Jadi parellu mupaham Iqbal, eh? Pesan yang pertama saya, tuzidul mar'i bi sifatil aghniya, iya tu makkunrai masifa to sogi. Agi-agi naita lalo ko iya tu nalli. Somai lalo, somai nalli, jalangkote lalo, jalangkote nalli. Apa memang to iyaro sipa'na makkunrai? Aja mumicai. Hah? Japu-japu ini mana micai? Coba nangka di Ramadan, maka macam ini lingkungan. Iya, iyaro parellu pahana. Yang kedua, aga naseng Imam Al-Ghazali, tuzidul mar'i bi sifatil ghulam. Iya tu Ramadan anak benemu, tapi masih anak-anak tu. Jadi itu makkunrai apa parellu tapaham, masih anak-anak itu makkunrai. Artinya apa? Iya pemicai benemu, na cocok benemu. Hah? Pada muya nanae, iya pemicai nanae atau cocok nanae, alliangi golla-golla, alliangi cili-ciliang. Iya ko Ramadana matu micai man, tabena bawai okko pabbalu ulawangnge, mita pabbalu ulawangnge. Hah? De? Ba, de, ita pabbalu ulawangnge. Bawai okko pabbalu ulawangnge. Paja, paja micai. Hah? Artinya apa natabe? Iya ku malasa benemu na Iqbal, aja na mubawa lo puskesmas aja na. Aja na mubawa lo rumah sakit aja na. Suroi mappakeang, ale kunci otomu, nappa mubawa lo ko toko ulawangnge paja malasa. Dia kena kue, Bu. Ayo. Dia kena kue. Paja malasa, Bu, mubawa lo toko ulawangnge. Mualliangi anu, cincin dondo. Musim mana cincin dondo? Aku dah pak dah ni. Iya. Cincin dondo. Iya. Ini yang kedua. Yang ketiga, nak Iqbal, parellu mupaham, tuzidul mar'i bi sifatil umara. Sipa'na makkunrai yang ketiga, nak Iqbal, iya wajib mupahangnge, masipa mapparenta makkunrai, papparenta-renta makkunrai. Foto, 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 foto. Oh, Pak. Oh, Pak. Papparenta-renta tu makkunrai, tabe sipa'na tu jaja kita kita. Biasa lala di makkunrai, nasuro kilo kore. Depa tolong koro makara, eh, Pak, ala toka tu ya, apa, Pak? Depa tolong tu matu koro, eh, Pak, tabe ala toka. Sipa'na memang to makkunrai. Di, masih tahu. Pada jadi tak Iqbal lagi dia. kamu pikirin dia. Iya ko muita otakna, tania je penceramah na perhatikan. Made bono, made bono, made bono, made bono. Wah, cocok itu. Jangan bahasa Indonesia, Kak. Bahasa Ogi na? Atau bahasa Inggris, Kak? Masya Allah. Iya, jadi makkoro na. Jadi, sifat makkunrai yang pertama, massipa tau. Yang kedua, massipa anak-anak. Yang ketiga, nak massipa pemerintah. Di, iya perlu wajib pahami. Kemudian apa ini? Iqmal. Musemoga doa nak ko melo ki ko. Musemoga doa nak. Depa, Pak Guru. Depa. Ih, aja pajulu-julu nak. Iya, iya, na parellu pahami. Inilah gunanya nasihat pernikahan, Pak Ibu. Iya, sarekkuammengngi engka kasi, iya lagi nasihat alena anakta bottingnge. Iya, tannapodo maneng tawe na. Iya tu apa ya? Berusaha dan doa. Di, iya, jadi di pemapalai doa aku anu itu. Ah, tak tadi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana caranya, Ustaz? Makkeda pappasang toriolo na, aja muttama yolo ko kamarana binimu. Malam pertama mi. Malam pertama mi. Kira-kira ko malam pertama. Okko buka, okko bulan motong. Oke? Oh iya. Baru kita nih. Ah. Nasaba kue bola batu e, wah, makanja. Ah, makanya. Iya, ko engka benemu kue lain. Mappelo ki, mappelo ki. Pada to. Iya, ko depa natama benemu, aja mutama, iya, papasanna teman tata, iya. Kenapa, Nak? Hah? Suro tama benemu, iya ko cakkaruddu benemu suro tama. Iya ko melo nakko tama na, aja mallupai mabbara selleng. Eh? Umpama mabbara selleng. Ada? Iya, jadi ko de gaga, ko de pamapa ero, bara sellenna ko tama ki nakko melo ki siruntu beneta tabe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tapi parellu ko walenna saya ini, nak, tapi paddissengeng, ha? "Assalamualaika, assalamualaiki ya baba rahmah." Di, "Assalamu alaiki ya baba rahmah." Di, iya ro mupau. Ustaz, ai, aja na itu ya, Ustaz. Assalamualaikum bana. Iya tu. Yang pertama nako napole pintue, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Yang kedua aja tappa melupa. Hah? Apa lupa gemma mau mette. Nah, parellu na malupa, Ustaz. Iya ko de ni apa ada, Ustaz? Cukup baca basmalah. Mau pulang basmalah. Oh, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Harus nih. Apa nih? Yang jelas nak aja melupai mak. Bismillah. Kemudian apa doa Ustaz? Mau digambai apa, Ustaz? Masya Allah. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Apa lagi? Ayo, nya bawang, Ustaz. Bismillah, bawang. Iyana tu naseng toriolota makkeda, aja mubotting iya ko depa mucenneki dapureng makkapitu. Termasuk iyana. Tania makkeda dapureng ilo yaccenneki, matawa apa jokko tania. Iya, Nabi. Iya, inilah salah satunya. Artinya apa? Engka bokong sebelum botting tau. Salah satunya ini. Iya. Nah, jadi parelluki mello doang, parelluki mabbarasallang, parelluki mabbismillah. Deh. Paham ya? Iya. Kemudian, engka je tu naseng toriolo makkeda, ko melo ko urane, idi mato ri uranewe, idi mato ri makkunraie, engka moto usahana tau. Iya, iya tu ini rupa tau ena berusaha mi, yang menentukan itu adalah Allah. Bagaimana caranya saya yang melo burane? Makkedai to panritata standar samping lokana benemu. Misalnya standar samping. Panggil lokana ni. Hah? Iya, aja nasu mabici dia kagak makan lolo. Baik, tabe. Iya, nasaba merapi kalau le. Tabe. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro idi kallolo iya ko meloki lo bottingnge. Woi. Wah, semmelo kana sili menceramah. Tabe, iyaro idi kallolo makkotoparo dudae. Engka ga duda koe? Ayo, tabe. Tabe, iya ko meloki lo bottingnge, aja kita lo bawa bottingnge. Iya, parani, pada-padanna, iya ko taitani tatangani botting uranewe, tabe millau doangki kalloloe. Iya. Apa doanganna, Ustaz? Nah. Iya ko paddoanganna, iya ko tatangani bottingnge, millau doanni okko Puang Allah Ta'ala. Faqi'ul launuha tasurrun nazirin. Nappa tambai elo'ta tabacangngi salawat akka 11. Kalloloe, tanggaling kalloloe. Oh, kallolo. Kallolo. Tabe, iya ko meloki lo bottingnge pada-padanna iwenniwi, iya ko tatangani anakta Ikmale, tatangani silessuretta Ikmale, tabacani doana faqi'ul launuha tasurrun nazirin. Tammani elo'ta, baca salawat akka 11, insya Allah de nagenna 3 bulan nato botting. Tabe, tabe. Kalloloe makkotoparo dudae. Insya Allah iya ko tabaca iye, de nagenna 3 bulan nato botting. Dengan catatan, passadia di papenre'mu. Kemudian, anak dare, tabe anak dare tanggalingnge. Makkotoparo jandae. Kaga janda, oke? Boy, boy, boy. Kenre, kenre, yang kajarinya. Tabe anak dare makkotoparo janda, iya ko meloki lo bottingnge baja, iya ko taita botting makkunraie, tabe ko engkani botting makkunraie, tabe iya ko taitani isaliwenna barugae, tabacani. Iya. Allah, paddoanganna, Allahumma mughitsu wa aghisni. Apa tu? Allahumma mughitsu wa aghisni, ammani elo'ta, bacakangngi salawat akka 11, insya Allah de nagenna 3 bulan nato mallakkai. Iya. Dengan catatan engka to mpojiki. Ayo Ustaz, namu jadi ibaca itu doa, ayo Ustaz, siapa engka to mpojiki tattaki botting. Ustaz, namu ibaca itu doa, Ustaz, makkeda kallolo, makkeda duda. Namu to de ibaca, Ustaz, siapa engka dui, botting toki botting, tabe, tabe, tabe. Aja tu salah paham. Maka ega tau tabe, engka jama-jamanna, maka ega tau anak dara, tabe-tabe he. Tattutui parurusanna de parbotti lettu makkutu. Ah, iyana naseng tepanritata pae gue, iyana baca-baca pabbuka parurusanni, salah satunya napabbuka tepanritata. Iya, tanggalingi di kalloloe makkotoparo anak dara. Iyana, Pak, doa pabbuka parukuseng. Insya Allah amalkan kini, de nagenna 3 bulan. Bahkan tabe, ini anak dara tanggalingi, anak dara. Iya ko meloki masiga botting siulammi, tamalkan iye. Insya Allah, engka to lettukiki. Dengan caranya, Sas, iya ko puraki massempajang subuh, bacai salawa'e akka 7000. Kalau mau lah. Tangallo tu. Iya. Tangallo tu cuma apa aja. Melo sinatawaki, Bapak. Akka 7000 tabaca salawa'e ko purani massempajang subuh, insya Allah. Tabe, amalkan kini anak dare. De nagenna siuleng engka tau lettuki. Tapi, Pak, ternyata sudah pernah kejadian. Okko Bulukumba, Pak, tabe. Masya Allah. Saya pernah bawakan hikmah pernikahan di Bulukumba. Saya sampaikan ini betul. Ternyata iyaro anak darae nangkalinga pole mabela, diamalkan ini. Masya Allah, naundang aro matu. Ternyata begitu saya hadir, apa dia bilang, "Ustaz, waktutta maccarama biasa Ustaz okko tu SDP na lapangan pemuda, di situ saya dengarkan bahwa amalkan salawat sesudah sholat subuh 7000 kali. Inilah yang saya amalkan, Ustaz." Magi, 10 mi pitu assona nangka tau lettuki. Aduh. Iya ko salawat muji, Pak, aja tapandangi itu salawat, Pak. Anak dara tadi. Ya, baca nak, angka 7000. Masya Allah, sudah terbukti ini, Pak. Iya, ayo. Anak dara tadi amalkan ini. Iya. Baik, Bapak Ibu, seluruh jemaah yang dimuliakan, 7000 mega. Tapi insya Allah, de nakenna siulang, angka tau lettuki cerana ko barakka, barakka, insya Allah. Istiqamah ki, istiqamah. Aja nampettu. Aja nampettu, istiqamah setiap hari. Oh, iya, natu mawatang, Ustaz. Mawatang memang tutu. Iya. Iya, ko nyameng tu de gaga, mawatang mana. Nah, paham ini? Ya, paham. Tapi lu sisi kilo panata Ikmal. Tapi nak Ikmal. Narampe Imam Al-Ghazali dalam sebuah kitabnya, engka tu nak beberapa faktor yang menyebabkan rezeki kita itu menjauh bahkan menghilang. Tapi, Bapak, Ibu, ada beberapa penyebab rezeki kita itu menjauh bahkan menghilang. Yang pertama, nak, engkalinga Ikmal, seorang suami istri yang selalu bertengkar dalam rumah tangganya. Nah, iya ko melo ko dalle'mu na, napabarakkai Puang Allah Ta'ala, napaluangi dalle'mu Puang Allah Ta'ala, nah, tapi nak, jangan engkau selalu bertengkar dalam rumah tanggamu. Karena ternyata tabe ko tuli malagaki, tabe ko tuli malagaki dalam pola, ele sirempapannaki, tangasso sitokkaki. Tapi inilah yang menjadikan rezeki kita menjauh bahkan menghilang, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jaji aja malaga semuanya, nah. Nah, iya ko mapellai Ramadana, mancaji wai ko. Iya ko mancaji api wi Ikmal, udangi Ramadana, makkada mancaji wai ko iko. Nah, intinya aja malaga. Iya. Nah, karena kenapa? Ketika engkau selalu bertengkar dalam rumah tanggamu, maka itulah yang menjadikan rezekimu menjauh bahkan menghilang, kata Imam Al-Ghazali. Tangkalinga botting laongi, tabe. Iya, taparessa de tapa. Wah, ini si kuat ni pakkalinang sese. Mungkin tu di malaga kira mampu apa ini. Iya. Ternyata memang salah satu penyebabnya rezeki kita itu menjauh adalah seringnya bertengkar. Yang kedua, nak, perlu dipahami. Perkantongnya, nak. Yang kedua adalah tabe seorang suami yang kikir terhadap istrinya. Aja mumasekke lo kuri mede, nah. Karena ternyata sifat kikir itu yang menjadikan rezeki kita itu menjauh bahkan menghilang. Ayo, ayo. Itu bang orang sekke ko Puncak Harapan. Itu gaga. Ibu yang kita nih. Ayo, itu gaga orang sekke ko Puncak Harapan. Tapi apa orang sekke melo tulung aja taparakai. Baik, Pak Ustaz, mau yang kutue. Lalang yang kutue tiku mangi. Degaga guna-gunana turane sekke, Pak. Bahkan iya turane sekke, masolikang iti lain iya. Apa nangko, Ustaz? Tabe. Jokka-jokka ki ko pengadilan agama, Pak. Maka ega to massara, nak, tabe, Ikmal. Engkalinga, maka ega to massara, nak, makkukewe ko pengadilan agama gara-gara apa? Iyaro makkunrai pura kaya runtui pai. Okko pengadilan agama pe. Terri okko sudu-suduna ya. Iyaro na pella ero. Ih, magi ji. Calon Ustaz. Maga aga pacauki magai makkada melo ka massara siolo tekku makkada tamani. Magai makkada melo cau ka sekke laddai. Ternyata salah satu penyebabnya orang berniat bercerai gara-gara suaminya sekke. Ternyata itu rane sekke, Pak Ibu, tania makkada makkokko mani nangka pale. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engka memang rane sekke. Iya. Bainena Abu Sufyan Hindun namanya, Pak, mangolo ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Hindun? Assalamualaikum. "Assalamualaikum." Makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam." "Aga kareba Tidung?" "Engka je melo makkutanang ya Rasulullah." "Aga melo makkutanang?" "Wedding ga yala duina lakkai ya Rasulullah, namu de'na pudang." Tanggalina, Bu? Makkedai bainena Abu Sufyan, "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu de'na pudang?" Aga naseng Nabitta? Bu. Wedding. Wedding. Iya, ko sekkei. Tapi, jadi ko tamani WC bapakna, lolaki coro-coro dompetna. Iya, ko engka 1 juta, ala dui 200 sebbu. Maka? Dari mana sih gimana? Iya, tapi yang matoja itu sipa'na makkunrai, karena dia matoja melo kina patua tu, Pak. Dari mana nala dia? Ala mui 200 sebbu, Besti. Tabe. Matterru kilo pasae, pasa apa sanganna te? Loki pasa Maroangi. Alliangi bale cepa, Besti. Alliangi bale baronang, bakar rika-rika, hidangkan di meja makan. Iya, pangkan lisu rana sekke. Weh sayang, loppe ya. Masa loppe. Iya. Weh sayang, malupu ki je. Udanni Besti makkeda, "Weh sayang, engka na tu pura pasediakko yase'na mejangnge. Lo nako bukai." Lo na buka alena orang sekke. Wih, kan dapat aja pakanreammu sayangnge. Udanni Besti makkeda, "Makanja memang tu ikut si." Ini lah suruh masekke. Jadi aja masekke nah. Iya, aja masekke. Udangngi Ramadan ah. Itai matu videoku, upurani ko upload ko YouTube, suro tontongi Ramadan ah. Hah? Hah? Ayo Ramadan video pikiri. Hampa saya lihat pandanganmu, hampa. Dia mau beda mau main, nah, sebenarnya waktu ini mau bina pura apa dia kawin tu. Kan dia pun cuma nasi udang aku bini. Iya. Nah, ternyata, tapi nah, pahala terbesar kita dalam rumah tangga itu, ha? Pahala terbesarnya laki-laki itu ada sama istri. Tapi ini pokoknya aku jolo, bahwa penyebab yang menyebabkan rezeki kita itu menjauh bahkan menghilang yang pertama adalah sering bertengkar, yang kedua sekke. Iya. Jadi, degaga tu guna-gunana orang sekke itu. Nah, degaga guna-gunana orang sekke. Iya. Kemudian tadi yang ketiga, penyebab rezeki kita itu menjauh bahkan menghilang adalah kurangnya ibadah dalam rumah tangga kita. Maksudnya apa? Biasa mau semuanya nih. Masuk pada gimana? Iya, masuk banyak ini. Iya, ko ri wettummu na de'pa mubotting, wedding mopi kapang muala-ala tu sempajammu. Sekalipun sebenarnya kita sudah berdosa di hadapan Allah, pasti nae, pura ki botting nae, aja lalo mucarebeangi sempajammu. Ini pesan utama saya pada malam ini. Aja na mucarebeangi sempajammu. Namu pekkogi jama-jamammu, namu pekkogi repamu, aja musalai sempajammu. Nah? Paham ni? Iya. Jadi iya ko subui, loko jolo dio, nappa massempajang. Hah? Aja mau massempajang, apa dosa? De' nasa sempajang. Hah? Mesti mau aja gitu? Oh, paham ni? Biasa lagi kan? Biasa aja dulu. Tapi makanya kok kita gertamu. Tanya makanan dua tahun, 50.000 rumput. Masya Allah. Iya, jadi mandi junub itu nak perlu kau pahami juga, di. Mandi wajib namanya. Iya. Apa dia niatnya, niatnya, Ustaz? Tadi. Apa niatnya? Nawaitul ghusla junubi li raf'il hadasil akbari lillahi ta'ala. Ya, kudu anak kumil dia. Iya. Atau, Ustaz, aja tau masalah, Ustaz, bahasa Indonesia, Bang, nih. Iya, saya berniat mandi wajib untuk menghilangkan hadas besar karena Allah Ta'ala. Dia masih simbung-simbung nih. Nah, paham nih? Nah, itu pentingnya ini nasihat pernikahan. Iya, ada nang pernikahan mana nih? Intinya, nak, tadi yang membuat rezeki kita menghilang bahkan menjauh adalah kurangnya ibadah dalam rumah tangga. Ingat, nak. Maka dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang memelihara salatnya, Maka dia akan dipelihara hidupnya oleh Allah di dunia sampai di akhirat. Jadi intinya natadi, ya, aja makkitai makkada tomatoammu na mega dina, jadi na massempajang, wih, jangan, jangan. Hah? Aja makkita waramparanna tomatoammu. Intinya, ya ko melo ko sianrita dalle benemu, pakai sempajang. Inilah pesan utama saya pada malam ini. Aja mucarebiangi sempajang, sempajang. Di, yang kedua, yang membuat rezeki kita itu menjauh bahkan menghilang. Kenapa? Karena kita berdosa terhadap kedua orang tua kita. Hargai tomatoammu, nak, nasaba tomatoammu lena. Yang kedua, hargai mertuamu. Karena itu adalah orang tuanya istri. Nah, jadi tattambai tomatoammu itu menjadi apa? Hargai. Insya Allah yang muhargai tomatoammu, muhargai tomatoammu, insya Allah. Maparakai itu Puang Allah Ta'ala di waktu akhir. Di, agi-agi nanuang tomatoammu, angkali. Apa nasihat orang tuamu, dengarkan. Sebab kenapa? Insya Allah napabbarakka atuo Puang Allah Ta'ala. Di, makanya. Mana kalau bilang ini? Hah? Makkada malai Ustaz Papi Saudi, ini pada lo siruntu Ramadan. Masya Allah, wenni Kamis, wenni Jumat ibadah. Ya, ko melo ko umrah, pole na ko umrah? Pole, oh, pole ni. Masya Allah. Ramadan ni, Pak. Ah, tabe. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata, Pak, Bapak Ibu, Bapak Ibu, Bapak Ibu, Bapak Isti, tabe, pole ni juga umrah. Pole maneng ni Mekah. Tabe, ya, pole berangkat tolo Mekah, tabe. Ternyata appalanna tona haji, appalanna tona umrah tolo. Bagaimana cara, Ustaz? Baja, malam Jumat, idi makkabbi bunga okko lakkaitta. Ayo. Biasa mau kita bilang, ternyata ya ko makkunrai millau okko lakkainna, diganjar pahala oleh Allah seperti pahala haji dan umrah. Haji. Iya tonaro keistimewaanna makkunrai, ampai tabe, perempuan itu mudah masuk surga. Magampang tama suruga tu makkunrai, nasaba magi makkabbi lagi ko lakkainna, pada ni appalang umrah sibawa haji. Ya apa ini urane di? Itulah keistimewaannya perempuan, Pak. Iya, iya, memang tu yang kelebihan ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Tabe, tabe, tabe. Ya, apa tu ini? Tabe, ya, makkunrai, mudahnya masuk ke dalam surga, cukup melaksanakan sholat aja, masuk aja sunnah. Yang kedua, cukup mappuasa Ramalang aja, atau mappuasa sunnah. Yang ketiga, cukup taat saja kepada suami. Iya. Insya Allah, bebas memilih pintu surga mana saja bunda-bunda bestiku. Ya, apa itu rane tabe? Massempajang ni, de na massempajang beneta, ibalender ki, Pak. Massempajang ni, massempajang beneta, engka na wija-wija, de na massempajang wija. Tabe, palu-palu ki, Pak. Tahu, Pak. Susah nih istri urane. Kitalah tabe na. Apa mula wenni na Ikmal? Setelah engkau mengatakan saya terima nikahnya Ramadana binti Fulan dengan mahar titik-titik, dibayar tunai karena Allah. Arasnya Allah gemetar, lalu kemudian malaikat meneteskan air matanya. Kenapa? Mulai kemarin na Ikmal, engkau sudah menanggung dosanya istrimu. Apa? Mulai kemarin engkau menanggung dosanya istrimu. Makanya tabe ini ibu-ibu. Bu. Bu. Hargai itu lakkaitta. Hargai, kenapa ini tapi mana di dosa tu? Kita lah yang akan bertanggung jawab nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang ketua makkunrai makkunrai, Masya Allah. Boleh. pole kasi kantoroe, lakkainna pole kasi dare'e, lakkainna milai nanre, "Sayang, engka ga nanremu?" Koe sayang, engka na cewek. Pura nasuang koe. Iya tu pakanreni suang ke laleng tu lamarie. Iya ko pura ko manre bisa pandemu. Engka to makkunrai makkeda to gaga koe puncak. Alhamdulillah. Tadi iya ko engka makkunrai makko puncak pai tabe melo tulung aja tasalai. Aja tasalai, Pak. Melo tulung bulawanna tau itu. Maka pada sasiage pun sampai ya, sampai sas. Tambai wi. Baru sisi. Dina. Di. Jadi apa mulai wenni kemarin engkau bertanggung jawab terhadap istri. Itulah sehingga kata Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah dirimu dan keluargamu dari api tadi. Iya, nah, anak tapi matoje mi nasihati jadi biasa kurang ku bici. Iya. Jadi tanya culi-culi aku penting nah. Iya. Si anu gammaku bengi maka. Eh, lu kalau mana teman-temanmu? Iya. Makkadaka, iko tanggungi nak dosana. Elo kita kenapa? Oh, dari voting. Iya. Tahu enak. Jadi, apa dari kapan ni? Hah? Belum kopi? Ah, iya. Tapi naik tambahi, cek Pak. Deh. Jadi, yang menyebabkan rezekimu nak menjauh bahkan menghilang, yang pertama adalah sering bertengkar. Yang kedua, sekke terhadap anak dan istri. Yang bukan anak-anak, yang boleh pegaga, sekke terhadap istri. Kemudian yang ketiga, yang menyebabkan rezekimu akan menjauh adalah kurangnya ibadah dalam rumah tangga kita. Kemudian, nak, ini yang saya sampaikan yang terakhir. Ternyata itu, nak, tapi dalam rumah tangga itu sumber pahala. Ya, ku melo appalang malompo, nak, okko ku dalam kolam aja na masuk mobil. Iya. Apa menjadi sumber pahalanya suami, Ustaz? Tapi ternyata sumber pahalanya seorang suami, Pak, terhadap istri. Tapi, Pak, tangkalinga, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tapi sumber pahalanya suami adalah yang pertama, sering mencium kening istri. Tapi memang, apa itu memang? Memang? Memang. Biasa mau tanya ibu. Ternyata umma, umma, umma. Tapi pae, iya ko melo tasalai bolata, jangan lupa umma. Ternyata selain tadi kita diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata sedekahnya seorang suami terhadap istrinya itu adalah umma. Jadi tabe, ha? Melo salai bolamu, kopi, mana? Ustaz, matoani Ustaz, ya aja turun kita maktopa. Makkita appalani. Iya, ko makkita appalani, Pak. Namu pekko gitu ata. Iya, mi ko mangai tuli melo makkita lolo, de melo tona tu. Iya. Apa mabau kutus-kutus. Tapi ko makkita appalani, Pak, makkita akhirat, insya Allah. Iya, engka tu lagi puimangi. Ternyata biasa mopi umma. Jadi, mencium kening, mencium kening itu. Yang kedua, ternyata sumber pahalanya seorang suami dalam rumah tangga adalah tadi memanggil sayang istri. Jadi aja mopi yasenna benemu nak matu secara langsung. Biasa yang kalinga tomatoatta riolo, Pak, weh, nak, aja mopi lakkaimu. Asalnya makkutoro ini. Iya. Makkutoro, aja mopi benemu nak secara langsung aja. Ternyata memang ada dalam hadis bahwa sumber pahalanya seorang suami adalah memanggil sayang istri. Istri. Ada tapi kan ibu ya, Bu? Ya? Ya? Oh, sayang. Masya Allah. Ih, dan kali Saya to. Oh, paling lima. Masya Allah. Iya. Tapi baik, itulah sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi itu tidak pernah memanggil istrinya secara langsung namanya, Dek. Dia panggil Aisyah, "Ya Humaira, ya Aish." Masya Allah. Kenapa? Ternyata bahaya. Iya tona idi makkokkoe, Masya Allah. Iya ko yobbi beneta na de' siseng gaga senna yalengngi. Aga yobbikeng? Weh! Makkeda benena, "Aga?" Tapi pae, ko iya ko de' tahargai makkunrai, Pak. Liwa pede na de' nahargai gitu. Tau bigare pae. Weh! Aga? Pasti yasi suarana ini, Pak. Alang aja lah dia apa tuh? Pasti makkeda beneta, Pak. Angkai! Iye, tercoba jarpai. Apalagi mau kira-kira toni. Nah, itu kasi makkunrai apa mulai moto tu, Pak, majjama iya pa napaja. Majjama matinro pi. Biasa lalo matinro, jama mopi. Dia kan, Pak. Iya. Iya tu makkunrai kasi apa mulai kasi bilang matanna, lo majjama ko dapurengngi. Iya pa napaja majjama. Matinro pasi. Na biasa lalo matinroi. Nah, cakkeruddu apa ya kita? Oh iya. Jadi makanya panggil saya istrinya. Nah, begitu juga Ramadana sampaikan, "Weh, makanya Pak Ustaz, jangan kau panggil namaku secara langsung, tapi panggil saja dengan panggilan ayang atau ayang beb." Iya, engka tu anak-anak pura kutanya makkeda aga mabbikengngi matu. Ini mana nasang ayam geprek. Masya Allah, pakanre ayam Kentucky. Ini nah, panggil sayang istrimu karena ternyata ketika kita memanggil sayang istri, sumber pahala dalam rumah tangga kita. Makkuani ro kapang mala siparengngerang Bapak Ibu. Botting mettana. Oh, botting longi sih. Ya. Tabe tangkalinga botting longi, iya, sumber pahalanya na ipattarru e. Ternyata, Pak, tabe, Pak. Sumber pahalanya seorang suami dalam rumah tangga adalah memuji istri. Tabe, Pak. Jaji namu pekkogi stanna baineta tette tapuji, Pak. Sayang, wih, kanja pabajummu. Mabbaju cella, sayang. Mabbaju konye, sayang. Pokoknya selalu memuji, Pak. Tabe, memang karakternya perempuan itu untuk dipuji. Dan ketika kita memuji, ternyata sumber pahala dalam rumah tangga kita. Na matellenna tu makkunrai, Pak, ko tapuji. Dengan apa? Dengan apa? Matellenna. Iya. Iya, ko mupoji na benemu, namu aga musuruangngi. Tapi mupakere-kereni, namu kopimmu kabua de turaki buakan. Iya, tapi pahe, ko tapakere-kereni mu ya. Tapi ko tasayang-sayang, namu pekkogi tekkona ko tasayang-sayang mui. Sayang, wih, cantik ladde siko, wih, tayesso. Makanya kajuan dia cantik. Pae tu dia tu makkunrai dia tu di perasaan. Ipuji-puji ni nama kerui cantik ladde siko, wih, tayesso. Berarti wani deh. Jadi lananna. Jadi, nak puji benemu. Kemudian, ternyata sumber pahala dalam rumah tangga kita selanjutnya, tabe, Pak, membantu pekerjaan rumah tangga istri. Oh, Pak. Oh, Pak. Membantu pekerjaan rumah tangganya istri, tabe, maloppo ponnewe, idi lo bisaiwi pahala. Iye, jadi tabe, Bu. Bu. Abesti. Tabe, yakko mega penne okko dapurengnge, tabe, loki jolo pudangngi bapak e. Jolo kemaya pulang. Aja na jolo, ini jamai. Loki jolo pudangngi, sayang. Anu itu, kayak rupanna mega, jolo kemasi iya palang. Loki pudangngi. Ternyata membantu pekerjaan rumah tangga istri, tabe, Pak, sumber pahala dalam rumah tangga kita. Iya. Weh, nangka to tau makaroi, de na cucu itu nasa, mabisa penne tau, pekerjaan ini namanya tabe, Pak, salah gitu. Salah. Iya. Membantu membelanjakan keperluan istri, tabe, nasa ni kita pitu-pitu, nasa ni kita jarang jannang, padahal sumber pahala dalam rumah tangga kita. Ibantu kasi baineta lo mappasa, membantu pekerjaan rumah tangga istri. Marempakang mani kasi, mappasusui. Engkana nabiccu. Tapi ini dibantu. Ternyata membantu pekerjaan rumah tangga istri, tapi itu adalah sumber pahala dalam rumah tangga kita. Coba. Coba. Lo bisa pernah mati orang tu malah. Sumber pahala, Pak. Ya, nah, malah. Ya, pura pemanre, nah. Bukan pekerjaan ini itu mencuci piring. Iya, tapi sumber pahala dalam rumah tangga kita. Nah, jadi makkuaro lima. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuaro kampung ada seperang Bapak Ibu aja nak makkutana mangkali tambai bila tadi. Yang jelas melo nampaja. Iyaro kupikiriki, Pak, tapi iyaro kupikiriki waktu ku menre mai, Masya Allah, nala deceng makkeda alena. Igona. Iya, makkeda Ustaz, aja na tataroni oto ta ko yolona polsek. Iya, na oto naseng dibawa menre. Wih, ternyata, Pak, Masya Allah, luar biasa matoji pale tanjaka. Pura manenni kubaca doae, Pak. Iya. Pak, makkedai kenreonna to. Makkedai Ustaz, apa mulai naseng Ustaz? Engka mati. Sisenna nadapi iyaro tanjakang luar biasa naseng Ustaz, iya nanasa-nasakai. Kuburangi anggotaku, kameramen makkeda, "Ah, baca doa, Pak, baca doa." Iyaro iya pappura manenni kubaca doa, siddi mani bawang doa de kubaca, Pak. Doa makan. Makan pasien kau ya? Elo apa lagi baca? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkuani rupaina wala sipangarang intinya. Amin. Nah, Iqbal, saya doakan ki, Nak, semoga insya Allah dalam mengarungi bahtera rumah tanggamu, engkau menjadikan rumah tanggamu menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Insya Allah, setelah engkau menjalani bahtera rumah tanggamu, nanti 9 bulan ke depan, 10 bulan, 11 bulan, 12 bulan, engkau dikaruniai anak, insya Allah. Mudah-mudahan wija-wijamu nak mancaji wija-wija yang saleh dan salehah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Mari kita berdoa, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. Ya Allah, ya Tuhan kami, malam ini, ya Allah, kami berkumpul, ya Allah, hadir datang duduk untuk mendengarkan nasihat agamamu, ya Allah. Malam ini kami hadir untuk datang mendoakan alena Ananda Iqbal bersama dengan Ramadhan istrinya, ya Allah. Mudah-mudahan, ya Allah, Engkau jadikan keluarganya Ananda Iqbal bersama dengan Ramadhan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, karuniailah keturunan, ya Allah, keturunan yang saleh dan salehah, ya Allah. Bimbing dia selalu ke jalan-Mu, ya Allah. Bimbing dia, ya Allah, berikan kesehatan, kekuatan, ya Allah. Luaskan rezekinya, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.